Kardom kadokave, la neli video kelang arat do-an aphan. Puthot neli vangthulo, neli channel lake Karbi Teach 2.0 pu along. Lasi pini a-video abangke isi simi certificate mate child labour pu certificate kosonsi semarji ma pusi paklang ponji pu. Lasi video start te aphrang nanglitum neli channel along kimi lang pule subscribe mo. Lapen laso certificate pi akam neli laso video along than ponbompo. Lasi nanglitum along jongsi Chrome browser do pule Chrome browser along pen le dammo. Lo la laso link neli description along pidetpo. Hadak pen nanglitum bernoi. Lapen Chrome browser along dammo. Hadak lason type moi. Neli link description along pidetpo, lason interface nanglepo. Let's say no to child labour pu. Apar jongsi Chrome browser pen pula puthai arjan do-i, dak desktop size pidetnon. Apar lason interface nanglepo. Oh, sorry, dak network sabse problem hoilo. Apar yo, lason nanglelo. Jongsi laso card selam tang alo, selam aphrang men selam tang do pulote, laso certificate jongsi download delang pule dak direct download phit tame download option ta do. Dak ketok do yo, let's say no to child labour. Mane osomar atum aphan lason kam peklem klem mane aduk inghoi he ehem le chubi pon ta pu laso simi lo. Mate certificate alongsi. Lasi dak take place pu do, dak take place pu along dam-iklo. Dak damdet pen lason interface nangklang yo. Dak amen chipi nang, name mane la name aber dak ke Shri do, Mister do, lason chipidun me lapen amen tokor, lapen male ma female ma, lapen date of birth, email ID, district, lahai lo, dak chipidun nangpo. Apar lahai fill up tangthailo pulote dak proceed pu do-i aber tok. Neli fill up ponnon. Si nanglangdun bom video. Laso a-card lake mepik a-card ta ho, certificate ta. Mane laso certificate de selam damra, mane semar ra, lason frame logai ra, ekdom almari along kebi aphan mate lason ini wall along vek aphan, alon aphan langme-o. Dak jat ta do thai lang-o, neli la fill up bom ponnon. Neli la pin number pibom, pin code, state select ko nanglitum, another state pen lo. Lapen det district, district neli select tang dolo. Email ID, mobile number. Joi-o lahai akam. Apar tang-etlo pulote proceed to language selection pu do-i. Dak ber-iklo, la non neli la ke-er arjan hingchen non. Apar lason interface nanglepo, dak select nangpo, Hindi pen ma English pen ma laso certificate along ketok. Jongsi Hindi pulote Hindi select o, English pulote English select o, neli English select lo. Lapen det read place pu along bernon. Apar OTP nangli dak. OTP abang nanglitum copy nangpo. La OTP nangle-etlo My Government pu pen. La OTP abang copy ra bikok nanglitum. Aphrang neli nangthanpo kosonson ma, dak place pu do yo. I place not to give child tolls, dah lasonson dak puri non nanglitum. Lapen det laso aber ketok do-i, I pledge mane isi seme denglo, PLEDGE, pledge. Isi promise lo la, dak ber-iklo. Dak ber-ikdet pen nangkele OTP abang nanglitum dak enter nangpo. Dak enter det pen lapu submit pu do-i, o dak le nanglitum bernon. Apar ke Olamsing Hongchar jo certificate ke vang-etlo jo. Langmesen certificate ke jo. Apar ke laso certificate nanglitum looks ta mepik an jo, langmepik an, neli ning dokpiklo, dak signature do, lapen hala license ason nangsi QR code do. Apar la share certificate, Facebook, share to Twitter lahai hui do. Apar jo print download certificate pu tok do. Lahai hui dak option do ui. Nanglitum kolobang ma ning hang. Are, neli nangpaklang thupo. Looks mepik jo, signature haihui, Kalpana, Ministry of Labor and Employment pusi dak ketok jo. Me-o looks e langmepik ti. Ning dok-olo. Selam sera dau nanglitum ta kejoi lahai ke anam nangne. Apar jo non download di pule pu akung ber non download, print, download certificate pu download-etlo, neli non open po. Jo open-etlo, langmesen jo. Lasi selam lam, selam ni ning hang atum selam tame. Selam le atum selam le de non. Lapen pini avideo abang ke la-an chotlo. Lasi mo next video along le chetong thunang. Channel along jongsi akimi lang subscribe kri pule subscribe mo. Lapen kardom.